Выпуск заводитам передӧвӧйысь юӧръяссянь. Погибнитісны кык миян земляк: сержант Александр Иванович Качанов да гвардия ефрейтор Артём Александрович Колосов. Александр Иванович Качанов чужис Кулӧмдін районса Улыс-Вочын, оліс Княжпогост районса Синдор посёлокын. Служитіс операторӧн. Артём Александрович Колосов чужліс Ворошиловградскӧй обласьтса Вишнёвӧй посёлокын, оліс Удора районса Ёдва посёлокын. Тышкасьліс Сирияын. Спецоперация дырйи служитіс водительӧн. Коми Республикаса Юралысь юкӧ шог боечьяслӧн матыссаяскӧд.